Bienvenue à bord du TER Provence-Alpes-Côte d'Azur à destination de Marseille-Saint-Charles. Il desservira La Penne-sur-Yvonne, La Barrasse, Saint-Marcel, La Pomme, Marseille-Blancarde. Prochain arrêt, La Penne-sur-Yvonne. Destination Marseille-Saint-Charles. Prochain arrêt, La Barrasse.
Prochain arrêt, La Barrasse. Destination, Marseille-Saint-Charles. Prochain arrêt, Saint-Marcel. Prochain arrêt, Saint-Marcel. Destination, Marseille-Saint-Charles. Prochain arrêt, La Pomme.
Prochain arrêt, La Pomme. Destination, Marseille-Saint-Charles. Prochain arrêt, Marseille-Blancarde. Prochain arrêt, Marseille-Blancarde.
Destination Marseille-Saint-Charles. Prochain arrêt Marseille-Saint-Charles. En gare de Marseille-Saint-Charles, changement de train pour la direction d'Aix-en-Provence, départ par TER 14h06 voie C. Changement de train pour la direction de Lille-Flandre, départ par TGV 14h08 voie F. Changement de train pour la direction de Bordeaux, départ par Intercité 14h15 voie E. De descendre, assurez-vous de ne rien oublier à votre place. Mesdames et messieurs, pas quelle équipe TER vous souhaite une bonne journée. Dans quelques instants, Marseille-Saint-Charles termine du train.